Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa silikalĩ nene ũtongoinĩ wake President Doctor William Ruto na ĩla ya kaunti ya Ilovi ungu wa Governor Johnson Sakaja kwĩkĩa saii wa kũthũkũma kwa vamwe sekitanĩ kĩvathũkany'o, yu mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ĩsu, aiweta ĩtambya yĩu ĩnoosiwe vate na ũneenany'a mwĩthĩanu na umĩlu. Aineena ĩtina wa kũkũna kula ya kũnyuva president na maovisaa angĩ ma kyama kya mawokili Law Society of Kenya, Kalonzo nĩwenda mbunge ya kaunti ya Ilovi ĩleane na ĩtambya yĩĩ. Kavindanĩ kau, Musyoka nĩwaweta kana mũthenyanĩ wa ũnĩ makasyoka maovisinĩ ma mũnene wa volisi, Douglas Kanja, kũnengane maũnyungunyĩsyo moo ĩũlũ wa mĩtuo mĩthũku ya maovisaa ma volisi. Mwandĩki witũ wa maũvoo, Joseph Kĩtheka, nĩwe ũkũvingũa vilingi na ĩlivoti. Kama ni mbaya, ni mbaya. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwaleana na ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ nene na silikalĩ ya kaunti Ilovi, aiweta nzĩa ila syaĩlĩte iinatũmĩwa, na no nginya matate ũthũkũmi wa mĩtuo kwĩanana na vinya ila manengetwe nĩ katiba. Ni mchezo tu. Huyo ni mchezo and I think it will be challenged. Afadhali waseme they have transferred because chairman atakuwa Musalia. Hakuna Governor Sakaja chairman. The majority of those who be sitting in that committee ni wale ambao wameteuliwa na William Ruto. Amenyakua mamlaka. Kwa hivyo wache kudanganya watu hapa. Nĩwakũlya amemba ma mbunge ya kaunti ya Ilovi maũngamĩe na ĩvĩndĩ ya mũongo kũleana na walany'o ũũ, aitũla mũtĩ vanene kũlea kũkonw'a kwa seneta wa Ilovi Edwin Sifuna mbee wa ũndũ ũkũvĩtũkĩthw'a vala waweta nũkũkwata mbau ũneeni wake ũla ũnaumisye. The way they want to approach it is wrong and we continue to tell them so. You cannot deal a deathly blow on devolution and pretend you're having a special cooperation arrangement. Either you believe in devolution, and I want to suggest to the MCAs in Nairobi County to make sure their role is not taken away. It is not taken away. I know that Senator Sifuna is on this matter, and I stand fully with him, right? In fact, I wanted to talk to him yesterday, and he was addressing the press on the same issue. And of course, he's one of the, I think, the number one consumer of that type of appreciation. If he was not consulted, and he's a senator of Nairobi, you can see the bad faith. So whatever you're doing, you must also demonstrate good faith. So if you demonstrate bad faith, you'll be met with bad faith. Kavindanĩ kau nĩwaumbũla ĩngĩ kana ũnĩ meĩtha ĩngĩ ta ũlei maitambũka ovisinĩ wa inspector mũnene wa volisi kũmwona ĩngĩ kũmanya avikĩtye maũndũ va, ĩtina wa kwĩtha mendekethisye ala onthe makoniwe na ĩvithũkĩa ya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kavindanĩ kala wavikĩte kanisanĩ wa ACK Witima Othaya, kaundinĩ ya Nyeri, mosewe matambya mai ma kĩmĩao na mbikĩĩa vu vai kĩndũ kyaaĩsa ũtwaĩĩw'a. Kesho tuko hapa because we also want to say, tuweke X kubwa sana, kusema hatutaki impunity. Adherence to the rule of law is so paramount that nobody is above it. Not William Ruto, not Inspector General Kanja, not Murkomen, none of them. And so if they misuse the police, we actually call ourselves the alternative government because that's who we are. Atueleze amefikisha wapi wale wahuni, kwa sasa polisi wanashirikiana na wahuni kuhakikisha kwamba hakuna uwajibikaji kisheria. Mambo ya kuwekwa watu Subaru kwa boots, because they realize under Constitution 2010, the detention without trial is completely outlawed. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.